Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студентты совет ӕрбамбырд кодта ирон национ музыкӕйы аивдзинадӕн табугӕнджыты фӕсивӕды минӕвӕртты. Алцыдӕр ис нӕ къухты. Ирон культурӕ фесафӕн нӕй тыххӕй мӕнӕн ис ахӕм курдиатджын фӕсивӕд. Стыр бузныг уын кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ нӕ фӕнды стут советы сӕмӕй иуылдӕр. Ас изӕрӕй куы ссӕуӕд, сӕ зӕрдӕтӕ схондзынӕ, баззад ӕмӕ хъармдзинад. Хъыгагӕн, ӕртӕккӕ нӕ ректор Вадим Ботазовичау нӕй кӕдӕмдӕр хъуыддаджыты фӕдыл астис, фӕлӕ йын стыр бузныг дзурӕм, абон нын фадат кӕй радта алыхатт дӕр фадат ахӕм мадзӕлттӕ уарзынӕн. Дыууӕ изӕры хсӕн университеты фыццаг уӕладзыджы тыгуыртӕ кодтой студенттӕ. Ам иу къуымы лӕууыдысты фӕсивӕды минӕвӕрттӕ, хъӕд ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕй сӕхи къухӕй цы сарӕзтой, уыцы мигӕнӕнты равдыст. Иннӕрдыгӕй хъуыстысты ирон музыкӕйы аив зӕлтӕ. Студентон советы архайджытӕ сӕ изӕрмӕ ӕрбахуыдтой фӕсивӕды минӕвӕртты иу хайы. Уыдон аив ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ архайынц ирон национ музыкалон инструменттыл, уӕдӕ сӕ зард дӕр йӕхимӕ лвасы ӕмӕ хъуыдытыл ӕфтауы. Зарӕг зарӕгы ӕййӕфта. Иу иннӕмӕй рӕсугъддӕр хъӕлӕсӕй иста ныхӕстӕ. Уӕдӕ сӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ зындгонд ирон фысджыты уацмысы скъуыддзӕгтӕ дзурынӕй дӕр чи ййафы? Дӕ хой дын рывӕр хӕстӕ ӕмӕ фӕмӕлын дисӕй. Ӕхсӕны иу ӕппо куыстам, куыд мыл кӕныс ӕвдисӕн? Ӕви тӕрсыс мӕ зын хъысмӕт, мӕ царды балцы вадӕй? Цы кӕнон? Уӕд мӕ дывӕрмӕ хӕсдзынӕн ӕз мӕхӕдӕг. Ӕрмӕст дын искӕд бон лӕвар куы рбахӕсса фӕндаггон, уӕд-иу дӕ зӕрдӕйы дуар мӕнӕн зарӕгӕн бакӕс. Загъта хъусонон мӕ сӕрмӕ, изӕр-уазӕгыл. Ӕз фӕкуысдзынӕн изӕрмӕ, уыцы бӕмӕгыл. Дардыл йе вӕрттӕ фӕхаста, хобзӕргӕйӕхи. Пуртийау зыбыт фӕласта, лӕг ныххӕрӕги. Welcome to the Hotel California. Я базыдтон мӕнӕ университеты ахӕм ирон музыкайы мажол рашӕуджын ис, уӕд сфӕнд кодтон ӕрбассӕуын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕссыдис, иуылдӕр тынг зӕрдӕрухсӕй баззадысты ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй арӕхдӕр уозӕм ахӕм мадзӕлттӕ. Мах ныр тымбыл стӕм ашы дзӕбӕх мероприятиемӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыди. Йӕ атмосферӕ фехъуыстам абоны зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ. Тынг дзӕбӕх уыдысты, алкӕмӕн дӕр зӕгъӕм бузныг. Абоны бон дӕр та Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ ӕппӕрццаг ӕнкъарӕнтимӕ кӕй бакодтой кӕронмӕ, уый гуырысхойаг нӕу.